kayaduanan at ding karelang pamilya. Pablo and Reynaldo Diao, Constantine, Blesilda and Christopher Alemar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Diao, Karen, Kyla and Kelvin Santos. Para king birthday ng Aoki Amber Calara. Safe travel ng Safe travel dari Jeffrey and Jonan Reyes at pamilya. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, and Joseph Emilu, Ethan, Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios, Venus, Rizalyn Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Jennifer, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Tayag, Betty Ong. Para king malagwang kapaldanandi, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Raul Lenny Gozum, Cherilyn Lozonio. Para king kapayapanding kaladuadi, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Nestor Sikat, Jose Fortunata, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Marisa David, Jaime, Cristina, Vivencia, Jolica, Rafi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesto, Erlinda, Camilo Dionisio, Floriano, Gregoria, Salvador, Marciana, Esther David, Emerenciana, Marcelo, and Teresita David, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalo na karetang alanang makaga nakakarela.
Antimeto nga pamilya, mitipon tamo kilagin ni Pampo ning anak, kampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yeso Kristo, ing lugod ning Dios. Ating pamakisan metong ning banal na Espiritu mantabe kay kayungan. At kekan timorin. Pakamalan kong kakaluguran, makatipon tapong yaning Biyernes, ning kanam ng Domingo, ning pamanyubling nebye. Pasalamat king Ginoo karing sablang grasya at kala mapagkalub na kay katamo. Hausa na katamong yaning magbalik lub kaya, manyawad kapatawaran karing kay katamong kasalanan. King katahimikan da rin kay katamo, mong puso. Kanakantala ring dakala penandit, tamo meniwalang atin masanting aparasan, ding sabla tamong kasakitan at karamdaman. Ting sablang penandit, abinidi taming kapanayan tamo king Dios. Tamo migtiwalang antabayanan na katamo, at sasadsad king karing kay katamong daralanan. Manyawad tamong sikanan, ampon kapatawaran. Ginoo, ikay ng ari ning mabilog ayato, Ginoo pakalulo. Gino pakalulu. Ginoo sinabi mo ing potang pakikitan mo king pasibayo, ding puso mimikat mon laking tula, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoo patnubayan mo kami banketi pasulip takman minaintula ning banwa, Ginoo pakalulo. Gino pakalulu. King Dios sa mayupayang tuto pakalulwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, iyuli na katangan sana, king bie alang angga. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, pigkaluban mo king bie alang angga kapamilata ng Kristong kay kanganak, amibangon king kamatayan at ngini makaluklok dane mong wanan. Potang datang ning pasibayo king ligaya, piblasano ngan sana king bie alang kapupusan, ding sablang mibait ng pasibayo king binyag. Itinganadwan mi king kapamilata ning ginuming Yeso Kristo ng anak mo, ang mabibiyem po magari kambemot ning banal na Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang iba't king libro ding dapat ding apostol. Nyang i Pablo at su Korinto. Misa na bengi, menakit siyang pamipatilip nung nuna sinabi ng Ginukeyo, eka tatakot. Bagkus isundo mo inke kang pamagsalita at eka miminalog. Uling kayabem ko. Naka balang ning ninuman, uling keraklan karing tao king siyudad iti kanakula. Nyay Pablo, menatiliya Korinto, kilubnim pabanwat kapit na, tuturuna karing tao, ing amano ning Diyos. Kanitang igalyon, mitulduan niyang maging gobernador Romano ning Akaya, ding udyo misasan metong lo, dekap de Pablo at delum king usgado. Ang taong iti ngarang sinabi, amuyutano ring tao, bansamba king Diyos, king paralan ang makasalangsang king yutos ning batas. Inyang magmula ng makiba ti Pablo, igalyon nga nang migsalita karing udyo. Nung iti sanang pisasabyan, makatungkulya king metong kamalyan o metong akrimen amerapat. Matulid at tuto, impakirandaman da kayo, ikong udyo. Dapot ang tinaning iting piyamanuan, tungkulya karing amano at karing lagyu at king sarili yung batas. Ikayo mismo isukat lutas kaniti. Kumalyaring munye kayat tulan tungkol kareting bagay.
Tinabi nung lumuwalking musgado, pisab-sab day sostenes, impamuntok ning sinagogo, at penumbok de kingarapaning musgado. Dapot iti enabitasang pinsingan galyon. Pablo, menatilia pang kayabe ring kapatad karing Korinto. Kay ba't likwana lot miglayag yang papunta Syria, kayabe no Priscilla at Aquilio. Dapat ba tinulak ni sasakendo, menatayo karing sengkreyo, o pepasatsat no imbok no. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dalit at pakibat, ing pakibat tapo, ing Diyos yung ngari ning mabilog ayato, ulitan taya po. In Diyos yang ari ning mabilog ayato. Ikong sablang tao, bakpak kayo, king mitmong tula king Diyos, kulisak kayo. Uling in Diyos sa kakatas-katasan, sukat siyang pitakutan, king mabilog ayato, yay ngari sakdal degulan, pakibat po. In Diyos yang ari ning mabilog ayato. Pepailalam no ring tao ke katamo, at pasakop no ring bansa ke katamo. Ying memili king labuat akay katang tukunangan, abandi ng akob, abinanang kaluguran, pakibat po. In Diyos yang ari ning mabilog ayato. Papanikyay ing Diyos, king trono no, busal ning masayang kulisa, at tiyok ning trumpeta. Magkanta kayong kapurian king Diyos, dalitanan niyang kapurian ing ari, pakibat po. In Diyos yang ari ning mabilog ayato. Di pa ako king krus, alang-alang kay katamu. Ing Ginoo mibangon ning ibat king kutkutan. Alleluia. Ing Ginoong mantabay ake kayo. At kay kaan timorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya kay ka o Ginoo. Jesus nga na karing kayang alagad, ing katutuan sa sabihan ko kay kayo. Tumangis kayo at lungkot, dapot ing yato tumulaya. Lungkot kayo, dapot ing kekong lungkot, miyalilan tula. Ning miraramdaman ning meto nga babae, malungkot yauling di natang ning oras, ning pamagkasakit na. Dapot po tang abait na ni ing kayang anak, na naaga na kaing kasakitan, adela nana. Tumulaya, uling abait na ni king yato, ing metong anak. Makanyan mo naman kaya kayo. Malungkot ko ngeni, dapat pakikitanda kayong pasibayo, at ding pusuyo, mikatmon laking tula, naadayo, ning ninuman ing tulayo. Kingaldoy ta, alana kong adwan, nano paman kanako. Pakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kikatang kaligtasan. Kapurian kay ka o Kristo. Nga naning meto nga sinulat king Ingles. A baby will make love stronger, days shorter, nights longer, bankroll smaller, home happier, clothes shabbier, the past forgotten, and the future worth living for. Ing meto nga bayong bay tabingot, ipawi na nga ning kaplas ning milabas. King dimdam tamo pong ebanghelyo, makanya na makanyan,
Insasabyaning Ginoo nga na, Amen, amen, sasabihan ko kaya kayo, tumangis kayo at lungkot, dapoting yato tumulaya. Lungkot kayo dapoting kaya kong lungkot, mialilan tula, ning miraramdaman niya ing meto nga babae, malungkot iya. Kuling di natang ning oras ning pamagkasakit na. Dapot po tang abayit na ni, po tang abayit na ning kayang anak, nanaaga na kayong kasakitan na delana. Tumulaya, uling abayit na ni king yato, ing metong anak. Ing sasabyana, ing gantimpalang ibiyena ning Ginoo karing manatiling tapat keya. Kalupan ng gantimpalang tanggapan ning meto nga ima, kay bat ng minganak. Ing tula, potang akit ning bayo ng bayta bingot, ipawi na nga ning beyatan ning pamagdalang tao, at sakit at kaplas ning pamanganak. O nung eman tantong mapawi ang sakit, takpa na nga ning sakit ning tula, ning meto nga bayong biye. Aalang nino maning makabait, no na yung may meto nga ima. King makanya na paralan, sasabihan ning Ginoo, ing darat ang abye a pangako na, karing sablang manatiling tapat kaya, ipawi na nga ning sablang sakit at kaplas, adaranasan tamo king kasalukuyan. Pero aliwas siguro, aliway katamo ring manganak, at makaranas ketang tula ning meto nga ima, palagay ko po ali. Ing makaranas tune, king tula ning meto nga ima, tula ning pangabait king anak, ing apong Ginoo. Bakit? Uling iya, ing mibait kay katamo king bayong biye. Ikatamo ring anak na, matwa ka man o anak, ima ka man o tatam, talasawa ka wali, anak na kaning Diyos. At ikatamo, ring manibatan king dalumdum ning sepupunan ning yato. At lumwal tamo kening sepupunan kening yato. King bayong biye sa sadyaning Ginoo. Ating tula ning Ginoo, ing Ginoo ing ibba at indu tamo naman, ing kayang bayong biye ita, maging ganap tamong malaya, ban luguran taya at luguran na katamo. King bayong biye nga ita, we will be able to love and be loved more fully. O itayng banwa, king banwa, malaya tamong lugod at malaya tamong luguran. Yan naman yung katamong pangarapan. To love and be loved is the pinnacle of happiness and riches. Yan yung gantimpala, lugod at lugurang wagas. Nga na po ning paborito yung kanta ng among Greg. Ape kakatas-katas na. Ing biemetong yang pamanina, king legwat sintingan masampat, king bie alang aliwang pigaga, nune lugod at lugurang tapat. King bie lata mong aliwang pigagap, nune lugod tamo, at ikatamo luguran da katamong tapat. Nga naning kakong paboritong philosopher John Hick. On the basis of our present human experience, evil is really evil. And also on the basis of faith, that it will in the end be defeated and made to serve God's good purpose. Ing marok at matsura tamong daranasan, marok at matsura, at kapilan man nakaburian ning Ginoo, uling kapilan man nakaburing magkasakit, pero nung maniwala at manalig ka kaya, king bandang tawli, agyo nangan gamitan ning Ginoo iniban ni pakayap ka. O ining mamye ulaga at kabaldugan king daranasan tamong ening kasalukuyan, ding kakulangan at kasakitan. Gagawa nangan at agyo nangan gawang dalan ning Ginoo. Ban miyubog tamo, manalig tamo, abukod mong iya king katatawlian, ing magdala, iya mong bukod ing mibait kay katamo, king kaganapan ning di. Nung manalig tamo mo, detingan kasakitan at karamdaman, pati pa yung kasalanan at kamatayan, mapawi langan king degulan ning kapayapan, ning kayapan, ning lugod adas ng tamo king angganan. Ausan tamong angganan, aalanang kayangganan. The ultimate good that the future God, the good God is preparing for us
is now giving meaning to our temporal existence as some sort of a creative process towards a final blessedness and a future good, which will render worthwhile all the toils and pains on the way to it. King malagwang sabi, ing bien ang gantimpala king katatawlian, mamyengan kabaldugan, karing sablata mong kasakitan, king kasalukuyan. And this is not just optimism, mo pa maging positive thinking palagi. No, pag-asay ni, sure hope. This is not just optimism, but this is hope. Sure hope ay Kristo, gawa nangan masalese, king kayang panahon. Amen. Kalakad tapo. Iyang pangkalaking Diyos, ding sablata mong karamdaman, ding sablata mong kasakitan, ding sablata mong mga sakit at marok kakaranasan, iyang pangtalakaya at manalig tamong gawa nangan masalese, king kayang panahon. Nga tamong manalangin, Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong Diyos, alang sigla, ngaldo-aldo ming pamibibye. Parati mong ulit-ulit ang daraptan mi. Bustan mong manakit keng tula kareti. Anti mo yung depatan mo, kilubding da kalaban mo, karing Nazaret, ipanalangin mi keko o Ginong. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong mapamakalulu, maymut kami, at kalingwan ing kekeng sarili. Bustan mo akit mi ing tune tula, king pamanyuyumi karingaliwa, ipanalangin mi keko o Ginong. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong malugod, inyato mitmuya karing taong danupan, karing taong at suking kasakitan at mamamate. King kailan dampalad, bustan mong abalura yung dibinong tula, king paintungol o pamanyubling niye, ipanalangin mi keko o Ginong. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong maligayo, magobra kami, baliso, at panandaman ng kailan katahimikan. Ipagkalob mo sa kami, ing kapanatagan, ning dibino mong grasyo, ipanalangin mi keko o Ginong. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. King kataymikan din kaya katamong puso, duwan tamo king Diyos, ing pe kamalalam tamong kapagnasan. Sinubling mebi at kapilan man magaring Ginoo, pasalan mo ring biyemi, ipakit me kaya kaming dalan painturo king kaganapan ning biye at tula, ika mabibi at magari manggaman king alang angga. Amen. Ginong Yesu Kristo, inbundok ning Kalbaryo, eteyo morak pekadamo. At tingomong kordero, eteyo banditamo, lugod na emunano. Ginong eteyo, sinumiyang mebyen, Inginu mabiyaya kaya betaya mo. Inginu meteya sinumiyang mebyen. Inginu mabiyaya kaya betaya mo.
Jesus yain Paskwana, ting bayong walayana, ting salamin ya. Bayong bibat kaya, yening Diyos yang magena, igalong alaga. Inginumetilo, sinumriyang bebe, Inginumabyeya, kaya betaya po. Inginumetilo, sinumriyang bebe, Inginumabyeya, kaya betaya po. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, panglubos mayupaya. Tanggapane saning Ginoo itindaon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kakatahan ka sa plala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, tanggapan mo reting ay na iba't king kaya kang familia. Kaulan mi sanang matalik ing biye pigkalup mo kaya kami. At takamtan mi laring pengako mong kala maalanganga. Itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo. At keka Kaya't antimore. nayo ring puso'y. Pakayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos ta. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Pupurian da kaking lubos maragulatula. Kaniting panahon ing pamanyubling mebye. Inyang i Kristo meging sakripisyo paskwal miya. Iya pamurin ing kaya kaming pari. Ing kaya kaming talapamilatan na parating para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima. Ay namate kapilanman. Yang kordero amisan metena, mabibiyaya manggaman king alanganga. Ing tula ning pamanyubling mebye babayo ning mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ding kaya kang ligaya layon makiabi kami galangtuk ng babiya kapurian kita, ngaming sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuing banwa ting yato king kaya kang ligayo. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad jing daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, palukob mulat pabanal, king espiritu mo. Reting ay na daralami kaya ka, ban para kaya kami, malyari lang katawan, ang pondaya, ning ginuming Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape. Pe pasalamata nakat pinuri, piraso net dinwang ne karing disipulo na at ngana. Kuanan yeti, ikongan at kananye. Itiyaing kanakong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, kinwaning kalis. Pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri. Dinwang ning kalis karing disipulo na at ngana. Kuanan yeti, ikongan minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagana ka, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli ang bebe, Alleluia. Sinubli ang bebe, Alleluia. Sinubli ang bebe, Alleluia. Alle, Alleluia. Alle,
Inya ngening gaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyabli ng nebya ning anak mo. Daraon mi kaiting tinape ning diating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo. King ikamingan sanang mi sulu-sulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan meoy pa, ing banal na iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco a kaya kaming papa, i Florentino ing kaya kaming obispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria ing Virhen induning Diyos. Kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ringwan mong apostol Santiago at ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian, king kaya kabanding panahon, aporian da kata paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritong banal, pupurian ka at parangalan manggaman ingalanganga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Kambe ni maragula kapanaligan king Dios sa malugod kaya katamongan, mausta mo kayo ngayon kapamilataning panalangin, at iro ng Kristong Ginoo at kapatad tamo. Igpami at subanwa, bisamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ket isulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol king tukso, nanikabos mo kami king marok. Amen. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati king mikabos king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyos sa lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nuna ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan ng ponpisan metungan me, agpang king kaburian mo, ikang mabibiyan po ang magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sanang parati kaya kayungan. At keka antimore. Ing masayang paralan ni Dake tapong iniking balang metong ing tandaning kapayapan at pamikakapatan. Cordero de Dios, ikaw pinalo, kasalanan ay siyano. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Cordero de Dios, ikaw nilalo ako. Ikaw
Akamalan kong kakaluguran, yo ing kordero ning Dios. Nyo Yeso Kristo ing katuparan, karing kaya katamong pangarapan. Nyo milalako king kasalanan ning yato, mapapalad tamo. Ikatamong mayayaos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginoo, ek matampan tanggap ke ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Cordero, ven at buscaring tupan. Ni Cristo, walang nubis, walang sala. Di makasalanan, kinipasilot na. Alleluia, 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 Alleluia. Dingog ekarit patutuan na, pamulot arit at sulapan. Ni Kristo kamong kamanayan, mabiya. Que kayo muna ne kay Galilea, ni Kristo tunevil mabiya. Marinig matakot ke kakaluluhan, Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, ingatan mo sana ring linigtas mo kapamilata ng Kristo. Iking mikabos kapamilataning kayang pamaylas at kamatayan, parati kesanang masayaking kayang pamanyubling mebye, itiadwan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kaya kayo, At ke ka antimore. at bendisyonan na kinin Diyos sa mayupayang totoo kambeda rin kaya kayong familia at pakamalan king biye. Ipagkalob na saning kaya kamalala makapagnasaning kaya kayong puso, king lagi ning ipa, amponing anak,
amponing banal na Espiritu. Amen. Pume kayo king kapayapaning ginong sinubling nebye. Alleluia. Alleluia. Salamat Salamat king king Diyos. Diyos. Alleluia. Alleluia. Alleluia.